Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januwari 16 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí Anwar Bái Salman. Miu TV t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Añárar Ruáingga ókkole decóttun Bangladecór mazé iman basaibólla bóli aiccé bóli hoór. E hotágan ki sóhi ná zútha? Yíanor babote kissú hotá hoó zaibó de. Añárar Ruáinggar koume Arkan raijjottú Bangladecór mazé iman basaibólla bóli aiccé hoiyére e lofzówa nitti fitti estemal goré. Ehón hotá óilde Arkan raijjor mazé nomás noforibálla, ruza notákibálla, zomatot nozaibálla, maiyafuaindóre forda nogoríbálla hone fabondi lagaiyé de asé de. 2012 salor mazé Mog adde musolmanor dormiyanot fitna óiye lóti mosídot nozaibálla, raite biyale modorasat nozaibálla fabondi lagaiyé de asé de. Yar age fabondi hone lagai? Hás gorí hoitó sailé, 2017 salor mazé zaite Mog adde militariye Ruáingga ólore marer, haçer, fara furat di félar, gór furat di félar. Iínottú basibálla, nizor foran basaibálla aiccé de. Iman basaibálla aiccé de noó. Añárar nizor foran basaibálla aiccé hoó de yían sóhi. Ei añárar Ruáingga ókkol zuúne iman basaibálla bóli aiccé bóli hoór, únor babote hoitó saiyum de, añára decór mazé zaite aijja bañdíyore, cómaz bañdíyore accílam, éñtte endilla hoñsara ham goijjílam nái. Endilla cóñço fuaré holla dóri gañrai félaiyore kiyama gílam de asé né? Ei bidiyó gán ekka onorá soó sai. Abba! Acha, taratari hoiccé gor. Mare gata mare, gana finne. Tara. Ei bidiyór mazé dekó de fuwa, becittú 6-7 bosór óibo de. E fuwa kemp 19-ot táke de. Fuwa ibár nam Muhammod Arkam. E gura fuware e bosóror januwarir 8 taríkor din loi giyé de, goto haliya sári diyé de. E fuware sári dibálla kidnapar ókkole hodún tiañ loiyé de híyan maa bafe zahér no goré. E gura fuware kidnap goijjé de Mog ó no, Borma ó no. E gura fuware kidnap goijjé de añárar bútottu Ruáingga ól. Ehón hotá óilde, añára zará iman basaibálla bóli aiccé hoór, añárattú iman asé né? Iman basaibálla aiccé hoó de manúic ínottú iman asé né? E gura fuar bidiyó yían sosal midiyar mazé becá beci bairal óiye. Gair koum ókkole becá beci deikké. Iín dekíyore Ruáinggar asóliyot ki de híyan tará buzí farer. Ruáinggar uore accíl de ador ín taráttu asté asté homi zargói. E Ruáingga koum ín hoto bura de híyan tará asté asté buzér. Eke zone kore nosto, sorgo dukko fai. Endilla hodún murobbi ólor bosón asé. Ei kinissó uggwá fuare holla dóra garai félai maa bafottún tiañ magar de yían honó uggwá insane goríbo né, bazi ókkol? Honó uggwá imandare goríbo né? E rifuzi kemot aiyóre manúic ól endilla háiwan ói giyé de, endilla niroh ói giyé de, decót accíl de héla endilla háiwan accíl né, endilla hádesa honó cót óil né? Endilla óile añára Ruáingga ól decót accílam de hé, éla iman beci accíl de, náki rifuzir kemot aiyóre iman beci óiye de? Yían ekka báfi sinti ore soó sai. Ó Ruáingga zati ókkol, woton hoó de híyan imanor oddók. Añárar oddók iman to decót félai aiccí. Ar oddók iman asé de híyano rifuzir kemot aiyóre basai no faródde né. E kidnap goijjé de gura fua ibár bidiyó gán maincé dekíyore maincór hoilla fári giyé. E gura fua ibáre kidnap gorónor fisé 5 óite 10 zon manúic asé. E manúic ín honnán de híyan Ruáinggar bútottu kissú Ruáinggaye zane de héndilla asé. E kidnap ín hone gorédde, kiyólla gorédde, hon mosús loiyóne gorédde, aijjó iínor babote honó uggwá Ruáinggaye nizor cómazoré basaibálla awaz tuli no óiye. Sur adde dhahaitore tarár hoñsara ham gorí dibálla lagai dibo táikke. Endilla bura ham ín dekónor baade yó honó uggwá Ruáinggaye awaz tulibálla toiyar noór. E Ruáinggar kemor boleke boleke mosóit, zaga bo zaga jomat, zaga bo zagar mazé modorasa, fottí ratiya waz mahfil ór. Tobe cé yó añára Ruáingga bútottu asé de olfo iman ín basai no faródde né. Eçé añárar imanoré komzur goríbolla hone kucíc gorédde héndilla asé de né. Añárar nizor bútor insaniyot nái, añárar nizor bútor iman nái, añárar nizor bútor koumor dorod nái. Hár mikká sailé kottorbondi ól asé dé. Hár kunot sailé añdá sapotar ókkol asé dé. Ó bazi ókkol, endilla añdá sapotar loiyóre, añdá kottorbondi loiyóre, endilla beimainna akida loiyóre e Ruáingga basi faribó né bazi ókkol? Añára Ruáinggar imanoré honikka hóti nogorér, añára nizor imanoré nize hótir mikká félai di. Tuáñra só, e gura fuaré ze maincé kidnap goijjé, e kidnapar únoré honó uggúa maincé Ruáinggar sámmoddi zahér nogoré ente, yíanor maáni óilde Ruáinggar bútore iman nái, Ruáinggar bútore insaniyot nái, Ruáinggar bútore ettefak nái, ezzonor mikká arezzonor muhábbot nái. Aziya tuáñr fuaré goijjé, areddin añár fuaré goríbo, aiyédde háilla arezzonor fuaré goríbo. Ettirín fuaré ador goré dé hotá. Ei kinícca fuaré meçir bútore golaiyóre tiañ adai goré dé héndilla háiwan ókkol Ruáinggar bútore asé dé né? E tuáñra hár uggúa Ruáingga miliyóre e háiwan itaré koumor sámmoddi zahér goró. Endilla háiwan ókkol aró beca beci asé. Ruáinggar koumoré kidnap gorí gorí Ruáingga koumoré kúlkúlla gorí félar. Ar Malaysiar dalal ókkolé Malaysia loi zaibó buli hoi Ruáingga ólore kúlkúlla gorí félar. Endilla bura ham goré dé únoré tuáñra tuwai tuwai bar goró, dóri dóriyóre hókumotoré gosái do. Ar noóito gele tuáñra Ruáingga fura koum fúrai zaibálla toiyar. Añára Ruáinggar imanoré honikka harédde no, honikka rukawot gorédde no. Añárar imanoré añára hótit félai di. E hotágan hár uggúa Ruáinggaye mani lo. Añára Bormát accí dé, ze foran basaibálla, iman basaibálla no. Añára Ruáinggattún decót táite zendilla iman accíl, Bangladec rifujir kemot aiyóre iman baijjé dé no, aró accíl dé ín fúrai giyé dé. Hók hotágan buzíbálla kucíc goró. Suk kúlo, añdá no táikko. Zalemoré hótom goró, suk dhahatoré mouka no diyó.